cu Johan dal 15 a chung tlangpi Jesuh cu mitsur ruang a si. Mitsur ruang cu keimah hi ka si i a nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah a um i kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Korin kuat khatnak dal 13 a cung tlangpi dawtnak. Minung holh a phunphun in ka hei holh kho ko hnga i vanmi holh hmanh ka hei thiam ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka holh cu darkawng cia thawng le samsiatu thawng bantuk men a si ko. Phungchim thiamnak laksawng ka hei ngei ko hnga i hngalhnak phunthing ka hei ngei ko hnga i biathuk vialte ka hei hngal dih ko hna hnga. Cun tlang ṭheh khawhnak zumhnak zong ka hei ngei ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo. Ka ngeihmi vialte mi ka hei ṭhen dih ko hna hnga, cun ka pum hmanh khangh awkah ka rak pe ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka caah ṭhutnak zeihmanh a um lo. Dawtnak cu Dawtnak cu amah chuak i a lung Dawtnak cu thlachiat a ruat i Dawtnak cu thlachiat a ruat i a lung a mi cungah Mi cungah zaangfahnak ngei. Dawtnak cu amah a hruk lo, a lung a khong lo i aa porhlaw lo. Dawtnak cu tlabulbal tein khua a sa lo i amah zong lung aa nuam lo, a thin tawn lo. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in a um lo i biatak tu ah khan aa lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo. Dawtnak cu a lung a dong bal lo, zumhnak a ngei, ruahsannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Dawtnak cu dongh a thiam lo, profet biachimnak cu um hmanhsehlaw cucu a dih lai, holh theih lo a um maw cucu a dong lai. Zeicahtiah kan hngalhnak kan ngeihmi zong a dih lai, zeicahtiah kan ngeihmi hngalhnak cu a chiarchun lawnglawng an si i a chiarchun lawnglawng a simi cu a tlingmi an phak tikah cun an loh phung a si ko. Ngakchia ka rak si lioah ka thil hmuhning le ka biachim le ka ruahnak cu an rak ngakchia ngai. Atu cu upa hung si cang i ngakchia thil ruah ning i thil ruah cu ka duh ti lo. Atu i kan hmuhmi cu thlarau fiang lo chung i kan muimaw chiatsual i kan hmuhmi bantuk khi a si. Atu i ka hngalh sihmanhsehlaw cu tikah Pathian Pathian kha hmai tein kan hmuh lai. Atu i ka hngalhmi cu chimchung lawnglawng an si i sihmanhsehlaw Pathian nih a ka hngalhnak a tling bantukin kei zong nih ka hngalhnak a tling ve lai. A hmun zungzalmi thil pathum an um, cu hna cu dawtnak le zumhnak le ruahchannak an si. Cu hna lak i a ngan bikmi cu dawtnak si ko, kan chungkhar cu a si. Amen.